Dui tin bar, sair bar hoilé bos, yián loi kafi báiyain. Ei fura koumore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, Rohingya zati báiyain, Rohingya zati hoilé dulonor fua óite 120 bosór foijjonto bura manúic óite. Ére bútore zun asé beggún Rohingya zati. Beggúnore hoiyúm de báiyain, onora bout thaim za asé zaya gorí félaila, bout mouka zaya gorí félaila. Yá ekkán beci hákikoti ekkán de asé, onorálla buli beci mouka aiccé. Yiánor mazé, yiáno zodi se onora zaya gorí félaile, onora abadul abad man sorman, izzot, koum sáf gorí hárai félaiba. Mouka ibár mazé fura koum seton ói, suk kúliyóre, demak kúliyóre, ehón mazé Arkan góliyóre, tuáñra Arkanore dohól goró. Arkan tuáñrar hók. Duniyai zane Arkan yián tuáñrar de. Rohingya koumor Arkan de yián. Histri ókkolor mazé beggín dahái diya asé, histri ókkolor mazé beggín mochúri goijjé, hé, elan goijjé asé, Arkan yián Rohingyar de yián. Buijjó né báiyain? Te onora de asé mouka yiánore zodi de zaya gorí félo, beci birat, birat búl gorór, yián hoitó saiyum. Ar báiyain, tuáñra dura mura mouloi mastar alem, ehónor mazé elómdar, tuáñra buzór de ki añára elómdar, añára de asé bidecót zaiyóre zindigi goijjúm boi. Ar kiyá hoó de ki añára Malaysia zindigi goijjúm boi, ar kiyá hoó de ki añára Amerikan zai zindigi goijjúm boi, ar kiyá hoó de ki añára ehónor mazé asé Kanada zaiyum, Pakistan zaiyum, Bangladecót zaiyum, táikkum. Endilla endilla goródde báiyain, endilla endilla kiyal goródde, endilla endilla niyot goijjó de báiyain. Birat búl gorón. Bidecór mazé beci keñça asé, tuáñra yián hoi no faro. Bidecór mazé beci keñça asé báiyain. Rohingya koumolla, bidecitta koumolla, bidecór mazé beci keñça asé. Tuáñra héçe zindigi gorí, hé, forward ói no faribá, tuáñra iman, zan, iman, tuáñrar sorman, izzot, sorman, iman, tuáñrar fuijjé aindar, iman, izzot, sorman, zindigi, í basai rakí no faribá. Ze decót zaiba zo, Amerikan zo, Australia zo, Kanada zo, hé, India zo, Pakistan zo, Saudi Arob zo. Buijjó né báiyain? Beci keñça asé éçe. Beci keñça hoité beci keñça asé. Iín de asé tuáñra zai sailé tóile hoit faribá de, muke de asé hoiyóre hone furai no faribó. Endilla endilla keñça ókkol asé báiyain. Tuáñra etolla hoité tuáñra ikká kiyal goríyore de asé nizor decólla ham no goródde yián beci dhoóñr búl gorór báiyain. Beci dhoóñr búl gorór, endilla mouka tuáñrare de asé Allaye giyé de zobanor mazé hobba diyé, tuáñra no goró. Ibá uggúa akéri mouka diyé tuáñrare, Rohingya koum cíyare hoóidde, hotá hoóidde yián Rohingya koum cíyare hoóidde báiyain. Endilla uggúa akéri mouka diyé onoráre, ibáu zodi se zaiya gorí félo, tuáñra de asé abadul abad, tuáñrar boncó óite, tuáñrar Rohingyar nam nicán óite, Rohingyar Arkan óite sáf gorí duniyaittú miti zaiboi bái. Etolla hoóidde tuáñra yián zaiya gorí no félaiyó. Bidecór asá, bidec, oinno oinno mullukor asá zodi se tuáñra yián zodi de dak goríyore de asé, hami dami gorí de asé, lamiyore tuáñrar dec tuáñra dohól no goró de tákile, tuáñra bidecór acá goró de tákile, bidecór mazé beci keñça asé báiyain. Beci keñça asé bidecór mazé, tuáñra hoi no faro. Beci keñça asé, buijjó né? Eén sular mazé fisé de asé, debalor mazé matá mariyóre hañdiba, hañdi mori zaigói faribá de, toóu tuáñra Rohingya koumor izzot, sorman, zindigi, cántir zindigi tuáñra bidecór mazé honótte no faibá báiyain. Yián hoiyúm, etolla hoóidde tuáñra fura koum de asé diyane mikká do, Arkanor uzu do. Arkanolla tuáñra zodi lorai goitte goitte Mog beggún mari félaile tuáñra duniyaiye tuáñrare kissú no hoibo. Duniyaiye tuáñrare hosúri no dibo. Kiyólla Arkan tuáñrar, zobin tuáñrar, dec tuáñrar yián. Buijjó né? Tuáñrar dec tuáñrattú ar zone hári loi félaiyé dé, tuáñra difai goijjó dé. Tuáñra nizor hókolla loijjó dé, nizor hókolla lorai goijjó dé. Duniyaiye de asé, iín kúb bála gorí zane báiyain. Tuáñra zodi lorai gorí, Mog saf gorí, fura fang gorí mari félaile tuáñrare duniyaiye hosúri di no faribó. Tuáñrare jenosaid goijjé. Tuáñrar wotón, tuáñrar zobin, tuáñrar gór bari hári loiyóre de asé, tuáñrare kotol gorí gorí duñrai diyé dé manúic. Tuáñra de asé inore bodolalla bóli uldha firiyóre tuáñrar zobin tuáñra loile, tuáñrare hoibó de íba hon beça, hoibó de íba hon no. Hoi faribó de íba hon no. Há? Sinta bábona gorí só bái. Tuáñra etolla hoiddé e mouka yián, íba akéri mouka, las mouka, e mouka íba tuáñra fura koume hárai no félaiba bóli, yián de asé onora kafi hami dami gorí hoi zar, onora buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Buijjó né bái, ite uggúa dhoóñr cúor, dhoóñr uggúa beiman, dhoóñr uggúa kuffar, dhoóñr uggúa naharman. Ite de asé Mogor foót dóribo hoór, Mogoré de asé fuñza goríbo hoór, Mogoré de asé sóida goríbo, manibo en hoór de. Te ite de asé aró ekkán hotá hoór de ki, ite bóle age bóle kissú Rohingyar, kissú bóle age Mogor togor gail dil de bóle, ite bóle Mogor uldha hoóil de bóle, ite bicí búl goijjé bóle. Mogor uldha hoóil de bóle bicí búl goijjé, ite hoitó sar de. Etolla ite Mogorttú maf sar, Mogorttú foót dóri maf sar, tui Imran Naingattú maf sar, buijjó né? Toi ite aró hoitó sar de hoóde, Rohingya koumor bútore hoóde dui kisímor koum asé hoóde, hodún de asé dec félaiyóre dáiye goi, ar hodún de asé decór mazé asé. Te decór mazé asé de ítara hoóde decór muhábbot, ítara de asé decór mazé roiyé de hoóde ítara dec félai no zaibói, kiyólla ítara decór háñthi manúic. Te geiyé de hoóde ítara decór one no hoóde añára hoi no fari, ede ítarar hotá aññí no hoiyúm. Ehón ma decór mazé asé de ítara de asé taren sa banan na hoóde Mogorttú bicí, tui Imran Naingottú hoóde bicí zorurot. En hoór báiyain. Toi ite hoitó sar de ki, manúic zedún niki lak 10, 12, 13 lak manúic ehón mazé Bangladecót giyé, uún óite Saudi Arob giyé, uún óite Pakistan giyé, uún óite Malaysia giyé, uún óite duniyai kullé, duniyair mazé zedún niki Rohingya koum dece bidece dái zagói hoijjé, Mog Bormar mohómot tara, Mog Bormar beinsáfor zoriya, beinsáf gorí de asé koumoré maronor zoriya, kotol goronor zoriya. Hátiyaror bol loi Mogé de Bormaye fura bedini zati bekkún uggúa óiyore de asé Rohingya koumoré ettorfa maronor zoriya. Hé, koumottú de asé dece bidece dái zagói hoijjé, fote gáte mori zagói hoijjé, Bangladecór mazé zaiyóre de asé tar falor tole táka hoijjé. Toi ite hoitó sar de bidecót giyé de ún de asé, decór muhábbot nái, decóitta noó, tar hotá mozin aiyér de, decóitta manúic noó, bidecóttu goillé de manúic. Tarfore de asé, eçé decór bútore roiyé de ún de asé, decóitta manúic de. Iín de asé decór muhábbotor zoriya táki de. Etolla hoiddé ite uggúa dhoóñr bolod, ite hotán ok hotán no hoódde, Rohingya koum hoóde eçé de asé, Arkanot de asé, hás tairensa koum. Mogottún aró dhabol tairensa koum óilde Rohingya koum. Rohingya koumoré Bormar mullukor, Bormar hókumote hátiyaror bol loi, Mogé de Bormaye mili, fura Buddhist koum beggún miliyóre, tóur óite beggún miliyóre, Rohingya koum ek zatoré de asé, ettorfiya zulum goronor zoriya, ettorfiya maronor zoriya. Tairensa óileyo, tairensa ehónor mazé hás tairensa Rohingya koum tiki no faredde yíanor zoriya dece bidece neli zagói goijjé. Buijjó né? Itattú hotá yían hoón accíl. Ite yían no hoiyére uldha ki hoiyé, decóttu neli giyé de ín de asé decóitta noó. Báiyain, ite uggúa etolla hoóde ite uggúa dhoóñr cúor. Itar eçé, itar hotá íne giyar mazé no tuilló, ín de asé munafek óite óite ehónor mazé munafek óibar ar zaga nái. Asé Rohingya óile de asé dhoóñr uggúa munafek, naharman, goddar koum, koumolla. Ar Mog óile de ehón ar hoó no fare. Mog óile de asé Mogor cúor eriya. Buijjó né báiyain? Íte hattú maf saádde yían buzí soó na sai. Toi íte hotá hoitó saádde íin. Zuún niki decót asé, íinoré hoóde, tui mane engottú hoóde, decótte banai félon sai, decót dagi de hotá, ítarar hotá aññí nohoiyúm. Ar decót asé de ítara de asé decór hás, decótte manúic de ítara de asé decólla betturot de táki de, decóttu neeli giyé de íin bidecitta en hoitó saádde íte. Ítar hotá mazé decóttu zedún niki koum furan koum fura duniyar mazé neeli giyé goi. Íin de asé ehón mazé, Arkanor thair sá noó, íin bidecóttu góli aiccé de manúic en hoitó saádde íte. Buijjó né báiyain? Toi ítar kuallan sai sai lati maro, íte zeçé óibo, ze zate óibo, Rohingya zate óibo, Mog zate óibo, foila lombor mazé golti gorí féle Mogottu maf sar. Mogor kuallan sai sai, tuáñra sai sai, matát tulli fáçe bambá, uçí zaibo bangori mari mari, nizor hoton, nizor dec, nizor zobin hári luwa foredde mazé, te de asé Mogore de asé, Mogor fot dóri maf sar. Buijjó né? Ar Rohingya koum de asé, hás thair sá koumore de asé, bidecitta buli hoitó sar. Buijjó né? Toi tabbe ogore hodún de asé, Mogor boda suzu táki de ítara de asé, thair sá banaibálla suwaric gore. Tar hotá óilde eddur báiyain. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. 2000 bosór táko goi, toóu tuáñra de asé nizor decór eddur cánti ogaira, nizor decór eddur azazi, nizor decór eddur ehónor mazé forward giri, nizor decór eddur ehónor mazé cúk cánti faiba de yían búleó biccác no zai. Buijjó né báiyain? Yián hámaka endilla nizor decór endilla cánti ogaira honótte bidecór mazé no faiba. Ehón nizor dec óilde yián, nizor uggúa fuain sán, nizor decór mazé nizor gór bari bañdiyóre, bañdiyóre tákiyóre nizor azazir sáte solafira goríyóre zindigi goríba de yiánor mazé uggúa, tuáñttú uggúa fua súa óibo de, íba ódde ehónor mazé, hé, kelar dhemor dóil de asé, hé, toru taza óire de asé uçí. Azazi hoóde yián ettór mole, ettór beci zoruri asé. Azazi hoóde ettór, ehón mainnile ekkán cánti zinis. Tuñí azazir sáte tuáñr decór mazé tuñí ehónor mazé uggúa fuain súain fúçaiba de, íba ódde ehónor mazé cekól surot, íba ódde ehónor mazé kelar dhemor dóil ar dóil ói uçíbo. Buijjó né? Azazi hoóde endilla. Bidecór mazé tuñí de asé beazazi nizor dol loiyóre zindigi goríba de, tuáñr fuain sáin ódde hondilla óibo, két kitte alle eçe hala mala endilla ói zaibo. Buijjó né? Etolla hoódde azazir, nizor decór cántir azazir zindigir mazé tuáñr fuain sáin óibo de, de ín foijjonto ar dóilla ar kisímor, tuáñr hassar baré tuáñr zinis ehónor mazé ín ar kisímor, tuáñr zisím óite tuáñr foribar óite ín ódde ar dóilla saf saf foriskar cánti endilla mazé de zindigi goríba de. Etolla hoódde bái, honó mullukot, honó bidecór mazé cúk cánti zindigi gorí no faribá. Éçe bútore bicí keñça asé, íin hone tuáñra no dekíba. Aziya éçe hodún manúic Malaysiar mazé asé, Rohingya koum. Foisá óite óite nuaçe fán óile to ekkán de asé bíça kini gór bañdí no fare. Foisá óite óite nuaçe fán óile de asé ekkán de asé nizor namor mazé ekkán garí kini no fare. Foisá óite óite nuaçe fán óile de asé nize asé ekkán nizor namor mazé ekkán restaurant kúli no fare, ekkán business kúli no fare, báiya. Nizor namor uore ekkán asé, ekkán dhoóñr duan udda di no fare. Nizor namor uore ekkán rasta hañsat fiça udda beci no fare. Te báiya, iín azazi né? Iín óilde bidecór mazé táke de ítarar. Iín óilde bidecót táke de ítarar cánti. Etolla hoódde iínor bútore ki cánti asé? Hé? Etolla ze ze decót mazé, ze mullukor mazé zaiba de, nizor decór dóilla, nizor azazi mullukor dóilla, nizor wotonor dóilla cánti e duniyar uore honó kunot mazé tuáñra no faiba. Hétolla hoitó saiyóre bái, tuáñra bidecór zetará niki bidecót asá gorí nizor decór, hé, jihadore obehela gorór, nizor decór dec faibolla de asé kucíc no gorór. Onora ekkale matá mazé, matá debalot mari hañdiba. Yótun amora alamot kissú dekór de asé, Amerikan giyé de ítara. Añára zudi endilla zaitam, añára ere tutule nuaitam, en hoódde házar zon asé. Buijjó né báiyain? Etolla hoódde Yíanottún aró adase nizor dórmo, nizor Islami dórmo, akérat jahan, dui jahan, akérat hamaibálla, nizor sarémikka nizor zindigiré dase Allar hókum torika mozin solibálla buli, ehón añára azadir sáte nizor azadi mullukor mazé zeddúr faribá, oinno mullukor mazé eddúr no faribá. Nizor akérat foijjonto hamai, cúk cánti gorí hamai no faribá. Iín báiyain elómdar ókkole kúb bála gorí zane, zani baade yó dase ítara ehónor mazé demag ikká no dedde, bidecór uzu kéyal gorí táikke de. Bidecór mazé beci keñça asé, e hotá mone rakíba. Beci keñça asé, e silsilar mazé tuáñra matá debalot mariyóre hañdilé, tuáñra dase cúk cánti ar lon no faiba. Yián hoitó saiyum báiyain, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.